Hola, hola, bienvenidos de nuevo una vez más a nuestro canal de YouTube. Es otro vídeo más de Blogtober. En el día de hoy vais a pasar un ratillo conmigo en un día así normal. No tiene mucha historia, no tiene mucho misterio y suele ser bastante aburrido. Así que no os olvidéis seguirnos en las redes sociales, siempre en la cajita de descripción. Y bueno, espero... y saldrá a lo largo del vídeo tarjetitas para que veáis el resto de Blogtobers. Madre mía, qué careto tengo, por Dios. Pero bueno, allá vamos.
Aquí subiendo un nuevo videoblog al canal de Wild. Ay, mierda. Siempre le pongo las tarjetitas estas. A ver, esto no. Más bien esto. A ver. Os dejaré el enlace a este vídeo justo en la cajita de descripción. Para que lo podáis ver si queréis, porque es en nuestro otro canal. Y ya está.